Sibuk amat bang, mau kemana bang? Ngopi ya? Ngopi dangdut? Oke bang. Keren man. Oh, selamat datang Gubernur. Selamat datang. Selamat datang dan selamat berjumpa kembali. Oke, terima kasih. Perjalanan hari ini ya, kita mau plesir ke Danau Toba yang berada di Hong Kong. Oke, kita mulai dari sini. Wan Chai Station di coming, and then ditemani oleh pejabat Gubernur DKI Jun Wan. Oke, kita berkunjung ke Jun Wan. Posisi sudah sampai MTR Wan Chai guys. Nih, MTR Wan Chai. Gubernur lagi lihat peta mau menuju lokasi. Ini kereta. Nah, ini petanya. Oke. Sekarang lagi menunggu perintah dari gubernur menuju ke mana. Oke. Kita mengikuti arah peta ya guys. Nah, ini menunjukkan MTR Junwan exit B3. Oke, kita menuju ke lokasi B3 guys. Ini exit C. Dan sebelahnya sini adalah exit B. Oke guys. Ikuti next perjalanan kami berikutnya. MTR Junwan ya guys. Keluar MTR Junwan, ambil exit B3, kita cari Siupa nomor 82. Ini kelihatan 81 ya guys. Nah, kita lagi cari untuk minibus atau Siupa. Ini model-model Siupa yang berada di Hong Kong guys. Nomor 82. Ini nggak ada nomornya. Wah, habis di sini mandek ya. Stop and then still wait guys. Nah, ini guys ya. Sudah ketemu kita Siupanya nomor 82. Siupa nomor 82. Oke. Ini Siupa nomor 82. Oke guys, kita menunggu Siupa datang ya. Tut. Kita naik Siupa minibus. Kemana tuh? Bukan, celuk Pak Gubernur. Oh iya. Hari ini naik jabatan menjadi Pak Gubernur khusus DKI Junwan. Kita lagi survei ke Danau Toba. Oke guys, ini adalah wajah-wajah Pak Gubernur kita dan saya sebagai Bu Gubernurnya. Terima kasih guys. Pak Gubernurnya piye? Ganteng orang? Lek ganteng aja lali ya guys, like ya guys. Oke. Pengen ini orang ganteng. Wes, Guys. Oke. Nah, kita udah sampai tujuan ya guys ya. Nah, ini suasana turun Siupa seperti ini. Nah, ini Pak Gubernur ngibrit. Nah, ini ya guys lokasinya. Sini. Ini di pelisiran danau ya guys.
nggak usah bayar guys. Kita hari ini bawa bekal Indomie direbus di sini dan secangkir kopi kita juga bikin di sini, nikmat sekali. Jadi untuk siapapun monggo bisa untuk membakar hutan ini. Siapa ngerti untuk babi guling dibakar ya guys ya. Wes pokoknya tak dukung siapapun yang mau datang ke sini, monggo silahkan. Apik tenan rek, apik tenan, apik. Wes aku lek komen apik ya. Oke, thank you guys. Sun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, nah saatnya perjalanan pulang ya hari ini. Sudah cukup menyenangkan dan sangat melelahkan tapi asik. Hari ini tetap setia bersama Pak Gubernur. Oke. Nah,